hamo shibli. Wah. Haike deh school thara. Bo school thana shela jak masa nai nai gedi. Ano rogoi tongmano khabla ang to dati ni bacha oinai thango bini log no duty thango ge tini khan duty kri gangke bo ano roko jak no ke shela jak khata ge bo thangman ya gulo ang ani nok ni samung rok tabo khainani chengi tongkha ge ani nok rok tini ki kisa bupra oi pharbaya koi ma hobai sinai bebak no ge abono nok phari tongo ang nok pharban hari ani unglogo ani maruti tamong tong ya oisa bosida haina ani logi nok sibi yang oisa ula hagi bo ula ngo Hingke bono ani dol ang saisung khai feel khaya saisung tongibo di sujak nai bo kubang mang suka daily duty thango hangge di bor pura sa office mamang sing nai bo samang khanya ni time kri disuna time kri hingke tabo hangge nok bedroom rok kisa thep gana thep mani yagulo yang nok bising rok bo pharbai nai akubai nai abon pare hunai daily hujagia tangai hingge daily thango salja por hujago hingge je tina bondo mano afrong hangge ekdom thaske ma huo chukitola tolo ekhregi bebak no poriskar ma khayo hingge tini hingge chuti ma khaba abono khlai tongo hingge bai option rani channel ko tal khung hingge no rano please subscribe khabi di do share like share comment khaina robota pokdi hingge nai tong din rogani video no pulani shime pai thak jora hingge no rogani video tai tamo naina muchung rogana kisa comment khai saima no hingge ani video quality rok bahai hingge ani video tai tamo khlaina nang kono phano ang change rok khaina nang hingge no rogano saima no Sharigo kisha ongkho laina hnai ani logini bai hingge ang tuitu goya koine reading ja hingge mokolbori thuntang jagani hingge kisha mokolbori rok sili tongmani amse bakhnai khalma se ocean rok bakhnai se kufur chong khano go hingge ba bor mosna tuine se phuina naima tongshuo helmet khoro gana tongin chung tong ni nangbo bor thangai ba bo bazaro thangnai ba Zompui jola tini Lai dong bondo khayai thang khoro ka Jompui Dorjor sobaya sobgadi bufa ko yang dorjor jalor soiklang na na Wah, tu si payah na, tu tak sih terima kain sana. Tu lagi. Takar jolo bazar dong lah sa. Takar jompui sana hinda. jompui sana ya Tama lama dang khana tama samudra dang kha saimali go jompui lama ro kompisi ui aste chung jompui bazar ro phai chok paisa oro phaile mani tini jompui bazar hati khaina hnai nai ge ayang thanai chung petrol pump ko tal khlok ani khana ong ge ajaga kisa thangai nai le nai ge chini scooty bo thok da tei borok bo kabang mana ko yang ke bazar asuk ja olo bazar khai pe na sang thok dai phali gena na bufa e bo gange tripari celebrity gunda kaham Mr Dumpa buchini staff no e korake LPG gas or ni gas no supply go korogo chini yang shibajola tiprabari praino tiprabari takar jola jom ai ko gulagati gabor dirogo or ni no LPG gas kango orake komke malik ni nok malik ke ani bani busai ani komoi nok layo ke orang gang ke petrol pump ko tal khulo kai ko tini nok phayo angke to thok budai tlang sine petrol pump ni omu khe gas dagani oh le to pata yamma dari Pungni 6টা ni simi horni 7টা jora any time norok phai kan ke oro petrol pump phai nai norok phai mano
Bini porikha choli tongo sele jagoni naila haina wow wow rong chiri khoi tongo kono mote bhai ke porikha pai na sagona mani ani marutini buma boronjan sinjo romi tui phaika na hade sinjo kuthina sa thungsukha engke ba boro le khibir hosne horo tongbai thang hanai engke bongno tini gantino kono chobui tonsinai ani bedroom bongno sisi togri abo ani bisna rogo phai thobayo khara tui to koya sak ang bono tai bamliya selangmo singsa engke ang bono tabuk dorja soine hegen tonai risine ang tai ani romo si togri nanole khana tui to koya sak non tai bamliya sinjo tangjak na Karagan tong sinna. Tata, ini hingga dorjo soiru sinai. Tena rong mahabri ani rumo. Sinjo sawi jatong, saya jatong, saya melihat doa. Tata. Silang mo sinja, boron sinjo tu pegana.